Hayallarım mercan kibi. В библиотеке имени Гаспринского провели мероприятие, посвященное 110-летию поэтессы и педагога Джеваире Меджитовой. В читальном зале Крымско-татарской библиотеки «Аншлаг». Здесь собрались писатели, общественные деятели, журналисты, ученики и родные поэтессы. Среди них дочь Джеваире Меджитовой Сейяре, которой она передала любовь к литературе, родному языку, родине и народу. Men bir dane qız bolıp östim, i biz onen bek yaman til taptıq, ömür billâ beraber cürdik. Bek yaman bizim ekimizniñ ömrümiz çembersaç bağlı edi. İnsan olaraq o bek yaman musafirçen. Eñ evelâ o bizge bek çoq yazıcılar keldi, men bellesem bütün yazıcılar bizim evimizde musafir oldılar. Aman bir adam bizde barıp da o adam kelmese, onı mıtlaqa evge davet ete edi ve sofra donata edi. Aşqa-suvğa pek usta edi. Anam er vaqıt ayta edi, er bir sağa muracaat etken adamğa mıtlaq yardım etmek kereksiñ, qızım, dey edi. Men onı er vaqıt yapaman. На мероприятии были представлены книги, рукописи Джеваире Меджитовой, а гости читали стихи, делились воспоминаниями о поэтессе и рассказывали об особенностях ее творчества. Sürgünlik devri edebiyatımıznı alsaq, elbette, Cevaire Mecitova eñ körümli şairlerimizden biridir. Ve onıñ hayatınıñ bir şiarı olaraq şu satırlarnı añmaq mümkün, Men bu tilde qalem aldım qoluma, Milliy ruhnı çıraq etip yoluma. O, öyle satırlarnı ana tilimiz aqqında ayta. Yani bütün ömür tilimizni, edebiyatımıznı, milletimizni qayğırğan bir şaire edi. Педагог и поэтесса Джеваире Меджитова родилась в селе Чалтемир Керченского района. Первые ее стихи появились в 30-е годы в молодежной газете «Яшкувет». В 1935 году Джеваире Меджитова поступила в Крымский пединститут на факультет крымско-татарского языка и литературы. В годы учебы девушка увлеклась фольклором, который и стал источником ее вдохновения. Увлечение привело поэтессу в научно-исследовательский институт языка и литературы имени Пушкина. Здесь она работает научным сотрудником, участвует в фольклорных экспедициях и собирает материал для кандидатской диссертации на тему «Образ женщины в фольклоре крымско-татарского народа». O ilmiy işni o bitirecek edi, lâkin lâneti cenk bütün şeyni baltaladı. Eñ, men bellesem, eñ müim mevzu, vot, o içün er vaqıt, ebet, Qırım, Vatan mevzusı ve qadın-qız obrazı. O qadın-qızlarğa, analarğa bek çoq eserler bağışlap yazdı. Кроме литературной деятельности, Джеваире Меджитова 35 лет своей жизни посвятила педагогической. Она преподавала крымско-татарский язык и литературу. Поэтессы не стало 4 сентября 1992 года в Ташкенте. Ей так и не удалось вернуться на родину, но ее литературное наследие живет в Крыму и радует не одно поколение.